Pulo, alangli Kong Mukti Kathar lo, non alanglitum la Diphu pen la Sarajan aso atovar, non alanglitum dambomlo. Non dak api arong mete ho? Ani? Hanserong. Area api area mete? 10 kilo area lo. 10 kilo area lang ta. Non dak pen nungve alanglitum Rongpimplam ale sang pusi birta long. Chinidun. Pini an abang ke ni ko-an kepleng? Phlikep ra nerkep. Dak, oh, segmen ini. Oke. Pon sana ko. Kono kono. Non non. Ke pini lam arjudunpo, la jirpo atum. Pini nanglitum la longvak kedam pon, ni ko-an keplenglo lapen havar nang kami next nang kono bang nangtum ko dam ko. Keng pen kedamlok, bangso kachesong KJKB aso amen ingthan nangji pu, mate Long Walk to Justice pu, labang ke pini an ke, ladak an abang ke ni phlikep ra nerkep lo, netum kevang ta. Lasi akemang kadokave ta kai pen achethan verlo, lake dak ke aphu ke thangta ke do, KJKB amen ke ingthan vek nangpo. Mane khei aphan hijim nang, mane khei aphan khinde nangpo alam kali, seta, longle phelang ke ilitum hasi panong vetlo, panong vet ta ingthin kelangno pu ta kalilo. Panong vetve pulo tangte hong pen kevang ke lake dopiklo, khang un-elo lake. Jongsi ingpu anglo pu pulo tangte non ta kangpu ang ajoine si bang pirthe pen dak vanglo, daksi longle phelang cherailo, sai katiki pen chenglok, boreng apa sai klem pen chenglok, dak chojor choran pen klem pen chenglok, dak piso some ke-en ta dolo dak. Lasi lake ha kecheng machine lo, dak det longri kekim atum chinilo lake. Karbi Anglong ke jongsi ingpu anglo pulo tangte lake Chiri arong ason bor isi ke nangbam thi pu nanghai det lake. Theklong alam lo. Lasi laso Chiri arong kapavang longledetji aphansi aron kepinchonglo. Muthe non abang ke akesung nanglerok abang ke ilitum methang si iphu thak si rong si. Non laso kachesong along kekhamkhe abang ta jok ta ave seta hala kachari atum si klem ingtungte pu alam chot. Dak ehem atikup Diphu along mata council kachari atum klemdet un ahormu ke mati la. Lasi lake mo neso neso akai apharman lo pura klemdet ta choklo ke. Seta non ta klemkle jo, lasi laso kapeklemji aphan kopu-an aning kangtang ma, lalo non abang ke. Halaso aning kangtang aphan pangduk un nangkokpo ilitum. Paklemdetji aphan ke aning hai un nangkokpo. Lasi pini arni lapu-an ni duk kachinghoi ke lalo. Hala kachari anghoi along kangni atum ta aning ingduk nangpo. Lapen ingdukde tik abang ke ilitum ke dambompo, songbompo. Lapen angdeng kaprek kaprek doji. Dambompo, pini lapuson akatora, lapuson lima. Pini tovar. Oh, akatora ke lake doveklo. Seta kachesong aluti lo pulo tangte lake ingsu arhang ke dopo. Tomon arve herai ke lake dopo. Seta monit monor pen nangpasiksak abang ave, lake klardak alam non mati. Monit monor atum nangpasiksak atum abang ke avelang, rapdet atum kanghon kajinso pen chenglok, lasi hirjume si abang si plengsetlo. Te kedam along pine kangchir kalang-e kangsam, pine kachechak nang, pi di kachetang te sona mung lahai ke lake phovekpo, chetongvekpo lake. Te hem ri che-o si vanglo ke. Ta kachesong aluti lo pon netum ke lake ning arong pensi akesung chetong anta netum ke ning arong pensi ingsu le sak seta ning arong pensi saklo. Te kachesong aluti lo ke. Ante rat atum aning kepethedun alam ta dolo lapen isi hini abang ke APHLC A team B team puson nangkepudun penang social media theklong, laso aputhak nangli klardak pen thanponji ma? A team B team pu alam ke aver ke klardak alam lo, lapen ongdung arni pen ta pulo, B team keklangji komantu lo. Bisar alam non sar Kathar sar si japonbomlo APHLC ke. Halaso along ning phodundelo amatsi akaprek sengdetpo, pupe tik ke bi keman dei mati. Si non abang ke komat atum abang mathalo, nelitum aphansi nangpindunlo he, seta nelitum ke lason ke mathathe, Karbi akhei aphan aning paduk nang, amekri pabu nang puke, hala aning duk amekri abang pabu nang puke nelitum mathathe, lasi nelitum ke rat aphan aning kepatheji aphan, non ta rat atum ke aning the saise gente, konat ma kedam an nangtum le pherangke atum le arjom seta, pine keheno alam than tekang, mathan tekang ke. Pine ning oi, ning duk meme alam than mathan the. Keme alam si